Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Wksa pen Redlight area pu kipang daga puta Karbi aron pen kangsai. Preya chiklo ni pai hinier ni lurulangso CTM Club Asai Hemalong lurulangso ITI Rong Mongwe Rong Chedon Lapen Matipung Arong Asar Lapen Amikaratum Chilang Petpen Kapitik Tangateng Women Karbi Student Association Atumapan Karbi Customary Law Arona Tengpen Kangsai Pido Lam Kilera Joksi Lapuson Ningjedat Pusi Wksa Amai Pipen Chikubir Lapen Rat Athengno Diya Chohangpon Kipatik tang ateng lurulangso CTM Club Asai Hemalong Arongpli Arong Asar Lapen Amikar Sar Laratum Chitong Petpen Preya Chiklo ni Pai Hiniarni Wksa Asong Pen Redlight area pu Kipang Dagaputa Karbi Aron Pen Kangsai Pidolo Ada Por Pai Kep Apor Wksa Amai Pi Dimi Hanse Pipen Rong Asar Atumapan Horbong Aman Pipa Jersey Kangsai Asai Pangchengpo La Sopi Wksa Amai Pi Lamte Kaningje Kichok Che Putak Ahokalam Kilong Chiapan Karju Pedolo La Sohu Wksa Amai Pi Pen Lamte Kipaklangki Men Lam Kelera Joksi Lapuson Alamte Klanglo Kumat Nielong Karju Dunlong Ladak Arong Alomke La Sontang Hopu Karju Dunlong Pensi Ningje Det Lopusi Chikubirpo La so alam tepen Rong Asaratum Chinki Chingwai Petepsi Wksa Amai Pi Apan Diya Chohangsi Diya Pondedlo Lapen Kewang Chilang Arni Lapuson Ahok Hi Alampen Rong Apan Nong No Kito Thap Thede Chiapanta Than Paridunlo Lapen Karbi Aronating Aday Areng Tame En Ponsi Bang So Kangsai Amai Pijut Pondedlo News Text Report Karbi Anglong News Channel Pini Lurang so CTM Club along Rong Asar Pen Chingrum si Rong Asar Akor Isi Wksa Atum Damtang Diya Chiklo Krepo Arni Alang Litum La Lurang so ITI Lapen Matipung Airia Long Alang Litum Munti The Lang Damde Tarlip Le Pinpen Redlight Pusi Pachithak Delo Lasi Ladak Pini Nilitum Rong Asar Atumpen Lapen ke Nili Longri Asar Lapen ke Nangachitong Dun Intellectual mate kithi kiting officer tum doan la pen ke suaru asong tum tanang chitong dun pen la bangso alama puthak kangsai mai padu ponlo kangsai long Kejongdam la lurang so ITI la pen matipung rong barim nai lo la sila suarong lo Tok bang do, Port Musari Award ke long do, Doctor do, Engineer do, APSC ki undun, Solo so pinso tum anda do, Lapen ke Rong Asar, Rubasar, Long Riasar, Risubasa Perangki, Kleng dun, Kleng Sarpodo. Sita alang litum matha krang, Ningji dam de alam sitame, Ding tur kelet open. Labangso Redlight po alam alang litum Tarlip Le Pinpen Ningji dam derlo Lasi Wksa Mepi Dimihan Sepi Bangso Melong Wangsi Chikubir lo Laso alam nitumta Song along Chingwai penle Kaningji kali Lapenalang li Hansepi ni pentame Munthi paka munding paka penle Kaningje kali pusi Rong Asar Athengno Lapen ke Long Riasar Lapen ke Kithi Giding Kachitong An Dak Albang Soa Maelong
cikubir si Diya Chohanglo la si labang so customary arona teng pen kang sai ni litum Rong Asar court labang so teng pen sita me lang litum apan pirthia long ke kichok chi ke dota hai sita me ki Diya halo drom ke the nai lo pen Diya lo la si manpeng ki jor labang so arona teng lelang dam pulote customary arona teng ke labang ke adaya reng ke thipik lo boy fis sita me Wksa tum sita me karbi asong girlo nilitum asong girlo mate kado ka bekar bikur po asong girlo usi matha damsi alang litum banta cikubir da posi Diya pilo lapen ke karbi customary arona teng adai arenge doko ka posi suri pora haru pola bang ke adai enlo lapen ke alang litum rak mate ke cetong Rong Asar rubasar long ria sar lapen ke kithi kiding pen ke sorlo asong nanga citong dun Athengno tame alang litum cikubir si laso ke cikubira alu mate cikubir labang so ke pangdak haridak mate signature cipisi la pangdak lo sila so ke pangdak bang na along bang nang litum pon der sita choklo la bang ni Itu hari nikah report ni, omen kes itu lah, Arongpli dia, Redlight, langsung besok pun lapor, lagi cok si dalam si itu pilih, orang su CTM Club along, bisa kita lo, itu malang itu long dia sabda dulu, apa na, Rong Asar tu, salah tu mana dulu. Asilang alang bisa kita teng pen tum ta cikubir lo cok tidak lo pu apa ke tum song long pen ki Wksa le kan ni lo jong si memen na narphazat posisi pu narphazat lo masih la cok si dia lo la si dikang di lamkang di taning kita lo pulo asilang tum cikubir lo apa ke itu kado kawe Rong Asar pen idon sar pen ada yang seme suri fora paro po tangka ada yang eno apelang tuanin samno apen kado kawya sar atumanta idon saben si ada yang kehang tane lopot da kado kawya Rong Asar tani sam apen li jongjung same ada yang puke haru sikan siat ada lopot sampai silam do abi penaheru abong pen namar ulam do kokot kado kawya Rong arong fansi sobor nam ke kenapot masih dalam sampai lupan ada yang anu atau ini sam aban yang kita. Ada luru langsung ada Rong saya rasa ada rubasar tu ang cepateng ini tu kemen Kejongpon song pen itu han kilang tang tarik ko September ni itu akan injil lihat dah sepetak ini alang itu angnu balang tu kening long bang ni itu bang no si pini ahok lo ni tu merata sagi klaim puluh tangte konani pen ke konani suara hang tong mam ta doji pen konani ang hang kang dit kang thelong tu dam tu pacin koi tu brason ta doji pen ke konani susah kum brason ta doji sedas kan khaksi pini se meni tu labang so kaning je dam ke lek dam dat ajo ini pini kada gola Rong Asar tu sami customary lu akan ri pen ajo ini tu manam chokalo se tu sami customary lu aron ini tu ta akan ki si pini tu dak wang lo pen le he Rong Asar tu pen itu ci khat kon si pini labang so ma ki pacin Dipu luru langso ahiti lapen DJC patua klamalong ke pangter asai keding. Metang si Chohangsi etnang jipu kamatha pon pen pini Hills Gas Agency Bharat Gas Atumpen Patur Pipon si La Solong Dipu Active Reporter Team Lapen Green Hill Society NGO Heritage Learning Program DGCSUS Dipu Municipal Board Atum Chohangsi Dipu Government College Patua Club Lapen Dipu Lurulangso Ahitialong Kipangter Asai Kiklempo Bangso Kipangter Ponalong Hills Gas Agency Bharat Gas Atum Mesenang Jipu Kamatha Along Kadukawe Chirabdun Pen Dipu Government College Patua Klamalong Adap Along Pangter Pado Ponlo La Sopi Dipu Lurulangso Ahiti Putot Pangter Damlo
Lapu, Pangcher Bomahu, DGC Patua Klamalong, Araki Kirimabang, Adimason, Mandetsi, Tegdamlo. Hadak, Hor Abong, Lapen, Drugs Amutame, Kilong Pondo. Lasi, Majokatumle, Lapusona Dimalong, Hor Kijundam, Lapen, Drugs Kicho Adim, Kapamantetke, Ning Duk Mimi. Athe, DGC Patua Klamalong ke, EC, ke patua waikang adi mate kacharli atum kapatua dim lasi kiwangji lang arni lapuson paman pon pede chiaphan Dipu Government College Student Union Society maipi klar edrong pipipen kachuningri padopo lapen lapu Hills Gas Agency Bharat Gas ahempu karing rong hang pipen perang kia Athengno kaning chepon ke kai keta nitumta kipangthir asayelong chirabdun bomji lapen piniasai ke klemalong nang kachirabdun do anaphan kachuro pajerpon ate methangadim kipangthir et pulote chilang mesen lapen ingthir et pulote kedo kidamta mesen puta ningjepo Sonsi kewang chilang arni lapuson kipangthir pon bom chiaphan lamrai dingpon lapen kaprek asontame ke klem chiaphan pini bangso kipangthir asayalong bidido an chithanpo News Text Report Karbianglong News Channel Kardong Nilimen Sami Klar Arongpli Nili Difu Government College long amai PR President Igbom Nili aprangsi kachurogi pikang tung labangking Hills Gas Agency Bharat Gas alangli tumsi laso asai kapatir pipon tapen in collaboration with Heritage Learning Program Difu Government College Student Society Difu Active Reporter Team Green Hills Society NGO and Difu Municipal Board. Firstly, I would like to thank Hills Gas Agency Bharat Gas for approaching us. Nilitum Difu Government College Student Union Society asai along sa dami ng approach lo jay laso size dami claims nang Difu Government College feel and boundaries long to ani kiter hor ki June la pen ke la unwanted items hay sa dami long uu punang pinangan complain bang po laso taxi alang litum laso asai sa dami teng Ponlo nili Diya sa dami Chohangsi non Difu Government College pe nang sitong dun also mark man kom heglo at nil non vacations puja vacation do igbom so join si nang sitong dun hedat lo sa dami nili mai phi abang nili side of sa dami nang sitong dun ke la at hela ki si ke mesen asai binak labang ki si awareness lo nili Difu Government College ahin pen kado kabe atumhan kachuning ri ke la hen lo Difu Government College playground labang ki si kijui lapen ke patu parong ro adim binak lake hor ki June ke pater apua phan kali majoka phan sitame nang paturi nang juiri pupes tame si sai ke mi aphan nang litum bang ignon lapen ki ke pater patu tekang pustame nang litum pine ason cho pustame nang litum war tekang ikeda non athi chilang no dak Difu Government College pudi isi ki banai lapen kit henai isi college lo Karbianglong pen ke dak ana si pinangan atum ke akithek lapen ke aman kido ki claim kidam abang phi abang phus tami nang man lo laso college aphan litum aman ki pi ke kenang sot lasi nili chuning ri iglo laso college aphan ang litum penang anaman pen ang litum chematha pen ang litum bithang aware pen ang litum ardi kang sam la hor ki June lapen nang litum agari ahum bang open la college boundaries are loke sailang no la high tami nang claim ke det po pusini chuning ri iglo. Today we are assembled here, all of us from different society, from different NGO. We have come here for a cleanliness drive. First, we have cleaned Difu Government College fields, and then after that we continue cleaning here. Although we have started very small, but we hope that the people of Difu, of Karbianglong, can carry on this initiative so that we have a beautiful, clean environment. Because it is necessary not only for us as human beings to have a safe and clean environment, it is also beneficial and necessary for organisms and every other things to sustain in this earth. So I hope that all of us can collaborate and come together and do this cleanliness drive, not only today, but every year or maybe every week if we can, because together we can do anything. So thank you everyone for coming.
Duabarguri, Karbi Risonim so Rongaji, Ninkan Surihinira Inquerapo ZKYF, Kapaman Ponalong, Miss Duabarguri, 2025 Kachepati Angdung Kiti. Lakha Inquera Trok Duabarguri constituency ke Parlo Dolamara, Jutang Aklamalong, Ingdeng Thongkepra Kitomapong, Karbi Risonim so Rongaje, Karbi Jutangasong, Duabarguri, Hawar Amaipen, Kepater Piponsi, Ingdeng Thongkepra Kitom, Hawar Karbi Risonim so Rongaje, B Ponlo. Laso Along, Duabarguri, Press Club Atumpen, Dengkirvo Achatayalong, Chitini Pai Thongkep Ajo, Porpainar Kep Aporpen, Kadukavi Apantame, Warsai Piponsi, Miss Duabarguri, Ninkan Surihinira Inquerapo, Raji Kachepati, Angdung Kitiamai, Mesenpen, Padupor. Bangso Miss Duabarguri, Ninkan Surihinira Inquerapo, Raji Kachepati Amai, Kapatun Poncheapan, Duabarguri, Press Cluben, Chepater Piponsi, Warsai Piponsi, Kadukavi, Bangkrepo, Mate, 15 contestantum Chepati Dunlo. Laso Amai, Cheng Cheaprang, Karditang, Dorsing Tokbiapan, Chikimo, Paduponlo. Lapen, Lord Chuti, Mate, Anchor, Sarting Krong Teron, Lapen, Waisong Be, Samson Ing Tiatumpen, Kejongpon, Kijut An, Mai Mesen Pen, Chepahem Puponlo. Miss Duabarguri, Ninkan Surihinira Inquerapo, Kibipon, Amayalong, Kachetongdun, Duabarguri, VDC Chairman, Sarkoy Rongpar, Dolamara, Municipal Board Chairman, Mongol Sing Terangatum, Chetongdun Si, Mai Along, Lamte Kejaiki, Non Akai, Loka Charlie Pen, Kapreksita, Kachepati Dunangji, Akinang Sot. Lapen, Duabarguri, Press Club Atumpen, Lapusona Sai, Kibipon Pen, Rong Aradapan, Awarsai, Kipipon Teke, Mesen Lopusi, Ningje, Padupon. Lapen, Mai Along, Ongdu, Man Penkedo, Abangpu, Abangpi Atum, Chetong Dunsi, RD Pidunrinti. Lapen, Miss Duabarguri, Ninkan Surihinira Inquerapo, Amayalong, Duabarguri, Press Club Atum Tame, Kacharcho, Padupon. La Soahu Duabarguri, Press Club President Rajesh Teron, General Secretary Rang Sinabe, Financial Secretary Robinson Killing, Debating Secretary Risan Ingti, Public City Secretary Joy Singh Teron, Sport and Cultural Secretary Ruelson Rongpi, Kazironga in Church, Thumson Terang, Lapen, Office Secretary Edverson Crow, Avines Tokbi, Mongol Singh Crow, Babu Terang, Moses Terang Atumapan, Karcho Padupo. Lapen, Non Kivangji, Ingdeng Thongkeprapli, Karbi Risonimso Rongaje, Karbi Jutang Asong, Duabarguri, Hawar Amayalongke, Miss Duabarguri Chot Kalisi, Kids, Miss Atum, Apanta, Padupon Vegjiapan, Klardakpen Thanpo. Second, Miss Duabarguri, Ninkan Surihinira Inquerapo, Raje Kachepati, Angdung Kiti, Amayalong, Kangkrung Gangsai, Mate, Jachatum, Lucky, Chief Judge, Mary Terangpi, winners of Best Photogenic, Miss KYF 2016. Lapen, Ruktalon BP, First Runners-Up 2024, Miss Assam, Lapen, Ompu Tok BP, Singer Atumpensi, Kangkrung Gangsai, Paduponsi, Kejongsi Anong E, Kachepalongpon, Lake, winner, Serlin Sinarpi, first runners-up, Priya Terangpi, Lapen, second runners-up, Mirso Hansepi. Lapen, subtitle, Miss Best Catwork, Rain Collectivi, Miss Best Personality, Servali Terangpi, Lapen, Best Costume, Mirtalin Rongparpi, Lapen Ke, Best Photogenic, Serli Tokbipi, Alanglitum, Chepalong Ponlo. Lapen, Prize Distribution Kipipon, Ahud, winner upon Duabarguri, Press Club President Rajesh Teron, Lap Arideng Pensi, P. Ponlo. Lapen, first runners-up Anong E. Kipipon, Lake, General Secretary Rang Sinabe Pensi, P. Pajer Pondo. Lapen, second runners-up Anong E. Kipipon, Lake, Robinson Killing Pensi, P. Pajerpon. Miss Duabarguri 2025 Kibiponalong Kadukawe Kachetong Dun Pen Kilangdun Arwadatum Sitame Duabarguri Press Club Pen Kachuro Pajerpon Rinti. Duabarguri Pen Edverson Crow Report Karbi Anglong News Channel.
Sia kiro paper pick lo diliphan la bison na por ki min limi thang phan mate la son introduce ke chipi long pot la hello pini ba prang si ke churu kang tung hello ai tung ma phan la journal ka organizer tung phan chata me la pena ko do thulang la pini la miss dor bagri tum phan la bison se yu da tum phan ko son si mi thang pa thak di ke thek ning che phan lai hui phan tum phan la bison ko son kan ke thek ma rong tum chata me pu la son tu phan ke chibak lang dun long la chunghon press club tum phan ta me kro pilo nili tu phan lapson yu da tu phan por ki min ngi pi pot la pen tu mi thang un an pen che bori pon long pot ta cholo la pen ningarong pik lo ni la bangso a title ke long dun miss duar bogri long satame ara le tum ka chepa du tu phan satame akel per pik lo an hela ko nang de se che po lo nili binang ding si che pon lo nili ki long pon la hello buke do lo check do lo la pen trophy ta do medal ta do la pen certificate ai hui sa tamil lason sa ong dung do la pen non apran ki bang din ali konami lason ka sepati tun je panami ning ke hang do mal salam akiro pilo ni la bang so bathak long te jong sa chance mate ni mi thang na sa tame chunghana pi podum sa tame nang un an penang bori dun polo tang te nili son se along ka break mate z ke vai f ai hui long sa tame chapati dun ji phaning hang la pen un bolong te belek along sa tame un an pen bori pon ji phan se ning ma thapon lo te nani ning ke hang mate hobby la tham ka chini ye hobby ke singing dancing la pen la inspiring la model na bangin ke inspiring olo anan nili payamen lake sangpi rubina bepi lapen nili pomen lake mohen singnar lapen nili rong nili ke thik ding rong lake angjok tokbi dakdalamara matlo anan kachari anje nili non BA 5th semester education major se anpa nili man lake priya tarangpi nili rong lake menthang cho village band nipai ni pomen lake hamson terang dan Gina Teron Pipu nili Charlie Bomadim lake Christo Jyoti Higher Secondary School lapenon ne Charlie Bom ke first year angdeng non nili da Miss Duar Bogri long sepate dun ki un dun angdeng mate ki dun lake second first runner up nili longpon lage bouquet crown badge laban medal si tami longpon non nai longpon lo non ki bang ilang kami nai person kan seperti dia buat nili dark pen busita me confidence busita me longpon churo lo club organize budong busita me nili confidence busita me longpon aprang chapa undun jipan ning hango nani kaya long pilo kachiman nili chaman gangtung lake inut doctor nili non Charlie Bomb ke lake science and yan lake sami meri son sipi lapen nili ki Charlie Bomb ding sir ke bang ding lapen nili ki Charlie school adim lake St Joseph High School dolamara lapen nili payamen rutrong harpi lapen nili pomen bapram hanse lapen nili lapening 2025 zonal karbi festival long Miss Warburgery long nili second runners up ang ding si chibalong Ponlo nali kubiti si Kejongpon la so ka tham ka chini nili Kejongpon lake track longpon trophy medal bouquet lapen crown te nali hobby nali ning ke hang tham ka chini nili hobby lake kilon lapen ke kang lapen nili kaidam kachuman kang tung lake modeler hinlo te non apran ke bang ni hobby kini tum hanam ka kilo tham ka chini nili ki thampon pachini kang tung ke lehen lo non obi ke mi tuma phan la tuma phan stemi ke pachini pon ji ke ang tum bor iponang po ke paprang pon jia phan la pen gelang tum un edet do bustemi chibi joinang ne ang tum un ilupute ang sui ke pon jia phan ang tum bor iponang po ke paprang pon bom jia phan lan hen lo
Hani gatla so chapati din biling si kiching sima kanam pai to so man thak. Ni chapati tun Ponlo Arongpli stami ki ni ka chapati tun ching an ingkan lagi 2022 ni winner ang ding si chipon Ponlo. Lapen kapre kan ingkan hut ni second runners up. Lapen pinning ta second runners up silang Ponlo. Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me